Okwijuka ekiro kya Petero na Paulo Orikwera ahari St Paul's Kagongi Secondary School kwatandika n'ekitambo kya misa kandi kyayebemberwa Rev. Father Deusdedit Twesigomwe owajwekyera Archbishop Lambert. Father Deusdedit yayongyera yatungisa abeegi 32 konfirimansiyo. Paul, the man who was well learned, a man versed with scriptures, a man who could speak different languages, Aramaic, Hebrew, Greek, and other languages. A man who had even studied law. He was a man who was really learned. Oyihireho okwijuka ekiro ky'omuhikiriire Paulo, eishomero eri ryaba nirizaguza emyaka 25 ei ryamara ritandikire kandi omugyenyi mukuru yaaba ari Minisita Henry Musasizi kwonka yaajwekyerwa Honarebo Ninkusiima Panado MP wa Ibanda South kandi Minisita yaabaheereza omuganda gwa miriyoni itaano. Mbwenu we yanshabire ngu omurimo ogwe iwe naanye nawe tugumariirize. We nk'omuntu nka minisita yampeereza miriyoni itaano cash. Mark wayoroberwa hati. Yampeereza miriyoni itaano cash nziine aha. Abakama b'eishomero mwije nzibakwatse. Aha mukoro ogu babaire nibairukangirira okwombeka oburaaro bw'abaishiki aha ishomero rya St Paul's SS kandi sente ezirikwingana miriyoni 28 na siminti 8 nizo zirundainwe. N'obu twaraabe twatwenda miriyoni 29 n'obusente, nooreeba ngu otwo twatsigara ni tukye kandi nyine amatsiko ngu purojekiti egi ei twatandika, The Jubilee Hall, nituza kugimariira. Niinyenda kutwara omugisha ogu kusiima heedimasita w'eishomero eri ahabw'omutindo ogu aritaireho. Kandi nyebaza n'abaana, abaana aba aha St Paul's eyaahwaire omwaka ogwahwaire nkaija aha, abamwe nimureeba ku bajwaire yunifoomu ezi, nkaheereza eishomero eri yunifoomu ezi murikureeba ezi bajwaire, bakaba nibapafominga kurungi munonga. Mbwenu ninteerera abazaire omuranga, twara omwana aha ishomero eri orikubaasa, esente ezi orikubaasa ahabw'okuba goona amashomero eventually nigatwara omu goora emwe kandi n'abashomeire omu g'ahansi ninkira kuheereza Frank Tumwebaze akashomera Nombe ni minisita wa agriculture. Abeegi bayoreka abazaire baabo obukoryo omu by'okwerinda. Adui! Viva! Viva viva wazalendo wa Uganda. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa omuri Mbarara District.